Khajani takhuk tei bukhuk, Tripuri dopha hamthung, abo nwngbo naio, angbo naio. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk, norokno Tripuri khorango amtwi khe kaisa mangpili twi phina naio, je mangpilino norok nugwi swrwngnani nang. Buino nugwi se chwng swrwngna nango. Aboni bagwino norokni bagwi amtwi hai mangpili chwng tini twi phaina naio, Tripuri khorangni mangpilio. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng jotono bwsa bwtwino hamjago. Ao, a kokno kebo ihi hinwi manya. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng bwsa bai 5 minute ni bagwi phano wngthung, 2 minute ni bagwi phano wngthung, chwng kagwi tongna naio. Phiya aphuru chwng chini smartphone chini bwsano yapharwi rwo. Phiyaba a phone aphuru internet connected, obono bui kebo khiyal khlai naiya. Takhuk tei bukhuk song, norokno Tripuri khorangni wngwi norokno kaisa kok sai khna rwna muchungmani khe abo twi haino takhuk tei bukhuk song, norokni phone, norokni chwrairok je sokphuru norokni phuru room phuru norokni phone internet connection bai wngya wngna wngthung, number one. Tangkha hwnkhe infrastructure connection ni je tower cement, abo norokni bwsa phone phai phuru burut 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 khlai je bopte khe wng. Apte hai khlai no norokni bwsani tongmung jori no phone phaiya kho swkangni kokno jori chwng sana thangkha khe mirka rok chwng khanwi mano. Mirka rokni hai tongmung, bwsak mirka rok hai khe manjagani belai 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 kheno sep tongo. Aboni bagwi Tripuri takhuk tei bukhuk song, norok norokni bwsa bwtwino jesa phano hamjakthung, norok norokni phone no internet connection tongtwtwi norok norokni bwsani yaphao riyagwi tongwi mankha khe belai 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 kheno chao. Norokni bwskango norok mangpili nugwi tongkhana, norok nukkhana bwskango bukhukjwk khoroksani mangpili mirka rok hai khlai norok lorimani nugwino tongkhana. Phiya abo mirka rok ya takhuk tei bukhuk song, je mobile vibrate o tongkha hwnkhe je tongmung manmani vibration ni je tongmung manmani abo abono. Abtwi kheno boni brain effect khlaikha. Aboni bagwino aboni tongmung abtwi wngmani. Teisa takhuk tei bukhuk song chwng nailainai, teisa video haino hai norok teibo kaham khe saimana bagwi. O chwrai, boni yago norok nukha tablet, wifi connection tongkha hwnkhe simi se bo lama himwi mano. Phiya takhuk tei bukhuk song norok saidi man, tablet mwkhango dik dik nwng bo saimani, nwng kwchwng jagani kosom jagao thangkha hwnkhe nwng nini mokol bopte khe nono effect khlaina. Norok abono kaham khe buji takhuk tei bukhuk song. Thik abtwi haino boni bokhorok aswkno vibration, vibrate aswkno effect khlaikha, net aswkno effect khlaikha. Net bai affected wngya hwnkhe bo himwi se manliya. Abo kintu fake news ya takhuk tei bukhuk song. Norok norokni bwsano jeswk phano hamjakthung, Tripuri khorang simi khlai norokno request khainai. Norok norokni bwsano jephuru mobile yapharnai, norokni phone totally don't disturb o tonwi joto internet connection no joto bondo khlaiwi no rwi rwkha hwnkhe belai no chanai je nini bwsa je chajakmani video rok, song rok khnamani no wngkha khe norok download khlaiwi no swkang bai no ready khlaiwi rwi rwmankha khe belai no chanai. Tamo hwnkhe takhuk tei bukhuk song, chwng competition nango. Chwng ABCD swrwngmani suda se tabuk je internet twi se swrwng sio. Aboni bagwi no abo belai no important tabukni dino bwsa mobile kwrwi khe se thus tholiya mobile kwbagwi se sio. Phiya ba future ni kokno uansugwi belai no chwng uansugwi himna nango. Aboni bagwi no takhuk tei bukhuk songno kobokno muchungo Tripuri khorang simi, belai no abo twi husiar wngdi. Abo o video rok phiya ba norokno Tripuri khorango je video phunugwi tongmani abo phiya ba joto jani jani buma bupha rok bugijak rok se a video no viral khlai borok sarogwi phunukmani kok. Phiya ba Tripuri takhuk tei bukhuk song norok to chwng jotono belai no sijak. Tamo se sasinani paithago kaisa kok sana muchungmani khe Tripuri takhuk tei bukhuk abono phiya ang khoroksani bupha wngwi ani sathaino le ang sakha, nini sithaino ang nono sirwkha. Phiya nwng hai ang hai siya teibo kwbangma borok tongkho. A borok rokno saiman rwna bagwi khairogwi norokno ang ani o video no share khlaina bagwi ang norokno khabai khukbai kobokjago. Tripuri takhuk tei bukhuk song, please khairogwi ani o video share khlaidi. Ang hai bupha kwbangma Tripura hasteo tongo, borokbo saimana bagwi. aswkno jotono hor kaham, phung kaham, dipor kaham tei jotono Tripuri Khorangni simin khakchangma tei hambai yapharo jotono khulumkha.